Zapraszam na kolejny odcinek Narodowego Czytania przez Nagrywanie. Proszę zająć wygodnie miejsca. Kurtyna w górę. Więc mam już wszystko. Wszystko. Teraz trzeba używać pańskich, uczyć się uśmiechów i być jak ludzie, którym spadło z nieba ogromne szczęście. Wszakże tylu ludzi większy się nad mój dopuścili grzechów i żyją. Rankiem głos sumienia nudzi, nad wieczorami dręczy i przeraża, a nocą ze snu okropnego budzi. Och, gdyby nie to! Cicho. Mur powtarza, och, gdyby nie to. Moja młoda żono, jakże ci w moim zamczysku? Spokojnie. Rycerze zbrojni czekają przed bronią. Grabio, dlaczego tak rano i zbrojnie? Kochanie moje, odjeżdżam. Gdzie? Droga, przysiągłem święcie taić cel wyprawy. Odjeżdżasz? Ach, ja nieszczęsna. Na Boga, nie płacz najmilsza, bo ci będzie łzawy głos odpowiadał nierycerskim echem, ani miętrzy moich przymileń uśmiechem, bo moje oczy olśnione po słońcu drogi nie znajdą. Niech pierś uniesiona ciężkim westchnieniem skrągłego obrońcu czarów nie rzuca, niech twoje ramiona wiszą ku ziemi jak uwiędłe płuszcze. Gdzie jedziesz, mężu ja? Ja ciebie nie puszczę. Dlaczego jedziesz? Czyś poprzysiągł komu? Sobie przysięgałem. Bóg daj ogień gromu, Bóg rzucał tobie przed konia podkową. Może piorunem twój koń przerażony, piorunem w bramę powróci zamkową. Więc ty na długo chcesz zaniechać żony? Za 3 dni wrócę. Czyś ty kiedy liczył? Ile w dniu godzin? Ile chwil w godzinach? Niechaj wie człowiek, że mu Bóg pożyczył życie na krótko. Niechaj odda w czynach, co winien Bogu. Lecz ty winien żonie pozostać z żoną. Nic mnie nie zatrzyma, muszę odjechać. Daj mi białe skronie. Przed ludzi okiem ty wiesz, że prawdziwe pocałowania dają się oczyma, a biedne usta, tak jako pierzchliwe jaskółki, muszą w lot z białego kwiatka chwytać miodową pocałunku muszkę. Bądź zdrowa, żono. Gdzie jest nasza matka? Może śpi jeszcze, pożegnaj stróżkę. Nie mogę czekać. Skarb, co masz pieniążki, szafuj i baw się, daj mi czoło białe jeszcze raz. Żono, nie lubię tej wstążki, czoło należy do mnie, czoło całe. Rozwiąż tę wstążkę. Mężu, uczyniłam ślub. Ślub po siostrze, tak, lecz gdy wrócę, to wiedz się z Bogiem, ale mi się wyłam z takiego ślubu. A tak. Bo się pokłócę z tobą, kochanko, i to nie na żarty. Bądź zdrowa. Pchamy na koń. Niechaj warty czuwają w zamku. Wspomnij o mnie. Mężu, odjechał. Po co? Gdzie? Sumienia wężą. Ty mi powiadasz, oto mąż odjechał. Szukać Aliny. Ona w grobie. W grobie? Lecz jeśli znajdzie grób, tak się uśmiechał. Jakby chciał mówić, przywiozę ją tobie. A zdejmiesz wstążkę, jak przywiozę? Pani! Hrabia zaklina, abyś mu przez okno posłała uśmiech. Mężowie żegnani żon uśmiechami sami we łzach mokną. Pojechał. Ktoś ty, rycerzu? Dowódca warty zamkowej. Nagrodzę ci hojnie. Czujność i wierność. Nie potrzeba bodźca temu, kto służy rycersko i zbrojnie tobie, grafini. Otośmy dostali zamkowi temu tajemną obronę. Ach, my oboje będziemy czuwali... Ja nad aniołem, ty anioł nade mną. Jak się nazywasz? Von Kostryn. Nie z Lachów? Z niemieckich książąt rodzę się. Wygnany? Jak biedny ptaszek spod płonących dachów lot się puściłem, dziś obcy, nieznany własnej ojczyźnie, sługa w obcym kraju. Niech to nie będzie moim potępieniem, ty także obca. Co? Ty jesteś z raju. Jak ja się prędko poznałam spojrzeniem z tym cudzoziemcem. Jak mu nic nie winna, szukałam okiem przerażonym w tłumie kogoś. Wierzyłam, że tu być powinna. Bratnia mi dusza. Dusza moja z moją. Zacząć? Jak?
spojrzeć, jeżeli zrozumie, przemówić. Dziwnie, że się ludzie boją. Ludzi jak Boga i więcej niż Boga. Będę odważną z ludźmi. Córko droga, co to się stało? Królowic odjechał? Cóż stąd? Nazajutrz po ślubie zaniechał żoneczki młodej? Czyż go zagniewała? To by źle było. Jakże ty dziś spała? Gołąbko moja, wszak mówią, że trzeba pamiętać zawsze sen na nowym łożu. Otóż ja śniłam, że do mnie aż z nieba przyszła Alina. O tak, niby w morzu, płynąc w obłoczkach i rzekła. Różaniec mów lepiej, matko. Czy ty chcesz kaganiec włożyć na usta matce? Matko stara, zamek nie chata. Tu zatrudnij chmara, tu nie snów słuchać. Jakaś tam hołota stoi przed bramą i wykrzyka hardą, aby ją puścić przez zamkowe wrota. A straż zła żoną na krzyż halabardą zamknęła bramę. Ta chłopianka stara z drabiniastego woza bez ustanku krzyczy żołnierzom. Powiedz, mój kochanku, matce kilkora żon, że Barbara, jej przyjaciółka, zjeżdża w odwiedziny. To moja kuma. Jakie tam nowiny? Odprawić ten wóz. Balladyno. Matko, czy ci się sprzykrzył zamek? Dobra droga? Możesz odjechać z tą starą. Co? Klatką? Tym drabiniastym wozem? A na Boga! Córko, co mówisz? O, to żarty, żarty. Każ matko wóz ten wyprawić. Wyprawcie. Powiedzcie, że śpię. A jeśli uparty, wóz nie odjedzie. Rozumiecie, warty? Czuwają w zamku. Tylko nie nabawcie biedy. To stara. Prawda, córko moja, gdyby przyjmować, to by tu jak z roja sypało chłopstwo. Niechaj nas kochają z daleka, prawda? Córki rozum mają, ty nie głupiutka. Kiedy zaczniesz prawić, to księdza nawet nie rozumie głowa. Moja córuniu, każ ty przecież sprawić sukienkę matce, bo już ta cycowa ma blade kwiatki. A jak tu kobiecie w szarak się ubrać? Córko, moje życie! To jutro, matko, przypomnij, a tobie, starej kobiecie, lepiej nie wychodzić z ciepłej komnaty. Ach, nudno jest w grobie tak siedzieć samej. Czy ty chcesz zagrodzić smutek matuli? Nie, nie. Balladyna, kocham je, prawda, córko? A malina na twoim czole? Ta plama, o, pokaż. Czy boli ciebie? Ty nigdzie nie kwokasz. Kurko, boli choć? O, to może boli. Dosyć już, matko. Woda spod topoli obmyć nie mogła? O, córko kochana, to jakaś dziwna i okropna rana. Bladniesz, by o niej wspomnieć. Więc dlaczego wspominasz, matko? To serca dobrego, serca dobrego. Wierzę, wierzę, wierzę. Matko, idź teraz do siebie na wieżę. Do mojej ciupy? Tam ci jeść przyniosą i pić przyniosą. I pić jak ptaszkowi? Idź, matko. To już z moją siwą kosą będę się bawić. Tylko służalcowi każ mi jeść przynieść. Nie zapomnij. Piekło, mieszam się, blednę. Ja się kiedyś zdradzę przed matką, mężem. Wszystko się urzekło na moją zgubę. Ludzie jako szpaki, uczone mowy, przez okropną władzę, sprawiedliwości nie myśląc o mowie, tak mówią, jakoby tajnymi szlaki. Dążyli ciągle w głąb serca surowie, kładą sędziego pytanie, czyś winna? Krętymi słowy, matka, mąż, oboje, i mąż i matka, ta kobieta gminna,
trzeba ją kochać. To matka. Pokoje kazałem suto osnąć złotogłowy. Dziś dzień poślubny, dziś na dwór zamkowy zjadą się liczne pany i rycerze, wasale twoi. Trzeba zamknąć wieżę, gdzie mieszka moja mamka. Ona chora, snu potrzebuje. Jak to? Ta potwora mlekiem poiła twoje usta śliczne? Ach nie, ta chyba bogini niebieska, co na błękity lała, drogi mleczne także się każda białych piersi łezka w gwiazdę mieniła i dziś ludziom płonie, ta sama chyba na śnieżystym płonie ukołysała ciebie. Mój rycerzu, złote masz usta. Ty, diamentowe serce, kazałem na gopła po brzeżu zapalić smolne beczki i ogniowe słupy. Do ognia weselnego lecą weseli goście. Czy pochwalasz pani? Czyń jak przystoi. Wieże się oświecą jasnym kagańcem i tylko wybrani goście do zamku mają być przyjęci. Właśnie dziś jakiś prostak bez pamięci wdzierał się tutaj, kazałem go psami poszczwać za wrota. Śmiałek nad śmiałkami. Psom odszykiwał ciągle, że znał ciebie, a w takich ustach to bluźnierstwo srogie. Któż by to mógł być? Ktoś z tych, co po chlebie pańskim się włóczą i szaty ubogie. Łatają nitką wyskubaną z płaszcza panów, gdy nadto blisko przypuszczają taką hołotę wyszczekana paszcza. O, ty go nie znasz, twe usta nie mają zgłosek na takie imię. Jakiś bura, grabiec. Co? Grabiec? Tego chłopstwa chmura? To jak szarańcza. Przebacz mi im, grafini, królowa kwiatów na próżno obwini chłopianki ulów, że koło niej brzęczą. Albo się obwi niewidzialną tęczą przed ludźmi okiem, albo znoś cierpliwie nasze wejrzenia. O, ty syn książęcy, mieszasz się próżno z tymi, co na niwie wiejskiej wyrośli. Z tysiąca tysięcy możesz być pierwszym, byleś tajemnicy umiał dochować. Poniosłem pochodnie.